channel Caca Zazana. Hari ini aku akan mukbang lagi, tapi aku kasih temen aku lagi kan dia belum sampai kayaknya. Aku akan makan kan tobak ini namanya. Enggak mau tanya ya. Ini. Kalau kalian dapat, kalian komen di bawah. Oke, aku akan tanya apa ini. Ini adalah pizza. Ini pizza. Pizzanya ini aku sudah taruh kini saus sambal. Ini kuning-kuning itu, kuning putih. Ada kejunya. Ini bahannya ini semuanya ada keju, jamur. Ini jamurnya cuma jamur yang bisa dimakan ya. Banyak. Ada sosisnya ini. Sosisnya. Ini ada tepungnya ya. Bisa dimakan. Ada lagi apa ya? Aku nggak tahu semuanya sih. Cuma sedikit. Oke. Ini ada keju di sini kan. Aku paling suka sama keju. Tuh nih sosisnya. Guys, mari makan. Maaf ya guys, ribet. Aku lagi di tempat biasa di atas. Aku berapa kali bilang ribet kan di samping. Adalah sekolah. Makan. Ingat, sausnya ini dingin ya. Ini dingin karena saus aslinya ini kembar sih sama saus biasa. Tapi dia tuh udah habis, jadi aku pakai yang saus yang besar. Tapi itu dia kasih masuk di kulkas, bukan di freezer ya. Jadi agak enak. Aku suka banget sama pizza, apalagi dengan pasta. Paling suka sama pasta. Tapi yang paling spicy yang aku suka itu adalah pas hari raya ya. Itu kalau kita datang di rumah orang Mesiar itu ada pastinya ayam kecap. Di rumahnya nenekku aku ada ayam kecap itu sangat nggak ada makanan yang bisa melawannya. Itu yang paling tersuka. Kalau bisa satu panci saya makan, enak banget. Maaf ya guys, ribet. Aku ini di Sulawesi Selatan, Kota Malili. Di sini terkenal dengan gen lopar. Di daerah sini yaitu dekat SMP 1. Jadi karena memang tempatnya anak lopar ya. Dan maaf ribut kalau ada bilang Leo ya. Itu tetangga saya sama adik saya ada di bawah. Kalian nggak usah terus kedengaran suara dia. Oke, lanjutin. Ini sudah semua habis. Aku suka banget. Kejunya. Kejunya. Aku suka banget sama keju. Patah. Ada jamurnya. Ini kalau kalian bisa lihat ini yang kecil-kecil. Tuh. Ini. Itu adalah daging yang dipotong-potong. Ini. Udah. Bisa ya? Spicy.
Jatuh. Kamu mau yang di sini? Kan ada sosisnya. Aku lupa. Yang bikin aku suka sama Zainal adalah keju, terasa banget ya, dan sosisnya, apalagi jamurnya enak banget. Guys, siapa besok yang jalan santai, aku besok ikut jalan santai. Dan siapa juga yang ikut 17-an gerak jalan, aku ikut, tapi sudah lewat ya. Sekarang tanggal 29 udah lewat 17-an. Tahun depan lagi ada. Siapa mau ikut? Aku mau ikut banget. Aku cuma lah 3 yang mau ikut. Kalau hari yang spesial itu Mersin, tapi aku sudah ikut Mersin. Kelas kita itu di Sulawesi Selatan, SD itu ada Mersinnya untuk ke SMP, SMA. Udah, aku 3 Mersin, Pramuka, gerak jalan, itu yang aku paling suka. Ikutinnya itu cuma yang belum terwujud adalah yang ke ini, aku Pramuka. Mau sekali ikut Pramuka, pergi camping. Dan ya guys, aku ikut dipilih pergi camping. Udah tinggal sedikit. Ini ada lomboknya, lombok sisanya jatuh dan habis. Maaf guys, aku lagi pulang dari sekolah tadi, pulang sekolah ya. Oke, sampai di sini dulu video aku. Jangan lupa like, comment, share. Aku nanti buat part kedua ya. Part keduanya aku kayaknya makan pizza sampingnya tuh. Kalau jadi enggak ya, sabar aja, tungguin. Dadah.